hari nggak aktif apa ini. Nggak ada jaringan ya? Iya. Ya, ini Telkomsel dia. Masuk deh, masuk. Belum. Tadi udah masuk, udah matikan lagi tadi. Oke, tahu tadi aku nampak dia kan. Samsung A20. Iya, tapi dibuatnya tersambung tanpa internet. Oh, nggak apa-apa tuh, dah. Apa jaringan itu? Ya. Agak lama dibiarin tunggu aja dulu, dah. Masuk dah. Aku udah pernah nyambung sama Om. Waktu dia apa dulu, Pak? Di rumah kepala desa kan? Iya. Udah masuk dah. Connect. Masuk tapi masih